सिद्धान्तकौमुद्याः कारकप्रकरणे 31 पाठः सेप्टेम्बर् मासस्य 24 दिनाङ्कः येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कत्सं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः विभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। Any volunteers to start Adhyay? We'll do Vibhakti, probably the first 40 sutras of Prihite. Anybody? Maybe, I mean, since we have done these sutras for so many times, I should simply pick people instead of waiting. So, in an order. Krishnanji, would you like to do it today? 231 to 2340. Okay, can you hear me? Can you hear me? Yeah, I can hear you. Okay. Yeah, yes, I can. Okay. Okay, I'll start. Anapihite Please. karmani dvitiya tritiya chahoschandasi antarantarena yukte kaladhvanurantesya sanyoge apavarge tritiya सप्तमी पंचम्य उकारक मध्ये कर्म प्रवचनीय युक्ते द्वितीया यस्मादधिकं यस्य शेश्वरवचनं तत्र सप्तमी पंचम्यपां परिभिः प्रतिनिधि प्रतिदाने च सम्य यस्मात् यत्यर्थकर्मणि द्वितीया चतुर्थ्यौ चेष्टायामनध्वनि चतुर्थी संप्रदाने क्रियार्थोपपदस्य च कर्मणि स्थानिनः तुमर्थः च भाववचनात् नमः स्वस्ति स्वाहा सुथालं वषड्योगाच्च मन्यकर्मण्यनादरे विभाषा प्राणिषु कर्तृकरणयोस्तृतीया सहयुक्ते प्रधाने येनाङ्गविकारः इत्थं भूतलक्षणे संज्ञोन्यतरस्यां कर्मणि हेतौ अकर्तृर्यणि पंचमी क्षम्यताम् अकर्तरि ऋणे पंचमी विभाषा गुणे स्त्रियां षष्ठी हेतु प्रयोगे सर्वनाम्नस्तृतीया च अपादाने पंचमी इतरर्थे दिक्षन्ताचूत्तरपदाजाहि युक्ते षष्ट्यतसर्थप्रत्ययेन येन पा द्वितीया पृथग्विना नानाभिस्तृतीयान्यतरस्यां करणे च सत्त्ववचनस्य दूरान्तिकार्थे षष्ट्यन्यतरस्यां दूरान्तिकार्थेभ्यो द्वितीया च सप्तम्यधिकरणे च यस्य च भावेन भावलक्षणं षष्ठी चानादरे स्वामीश्वराधिपतिदयादसाक्षिपतिभूसूदैश्च आयुक्तकुशलाभ्यां च सेवायां यतश्च निर्धारणं पंचमी विभक्ते. Enough, thank you. We'll do this in the next class. पंचमी विभक्ति प्रकरणं समाप्तं. तत्र किञ्चिदिव तत्पूर्णं पुनरावर्त्य अग्रेसरः.
पंचमी विभक्तेः कारकं भवति अपादानकारकम् अपादाने पंचमी इति सूत्रेण अपादानकारकस्य पंचमी विभक्तिर्विधीयते किं नाम अपादानम् इत्यत्र बहूनि सूत्राणि सन्ति probably this upadana is the karaka which has the most number of defining sutras which define just apadana ध्रुवम् अपाये अपादानम् इति प्रमुखं सूत्रम् अपायः नाम विश्लेषः सेपरेशन यत्र विश्लेषः विद्यते तत्र ध्रुवं नाम अवधिभूतं चलन अनाश्रयम् so when there is separation between two things so one is stationary and the other moves away from it so the one which is stationary from which apadana or separation is being told will get apadana samya वृक्षात् पर्णं पतति वृक्षस्य पर्णस्य च संयोगः विद्यते तयोः विश्लेषे जाते वृक्षावधिकः विश्लेषः अतः वृक्षस्य अपादानत्वं वृक्षात् इति पंचमी अत्रैव ध्रुवं ध्रुवपदार्थविषये अपि दृष्टं ध्रुवम् इत्युक्ते वस्तुतः चलन अनाश्रयः इत्येव अर्थः ध्रुवः किन्तु यद्यपि अवधिभूते चलनं स्यात् तथापि तद् अपादानमिति धावतः अश्वात् पतति यस्य अश्वः धावति तस्मात् योधः पतति अत्र विश्लेषः अश्वयोधयोः तत्र अवधिभूतः अश्वः अतः अश्वः यद्यपि न ध्रुवः even though it is not stationary it is still considered as the limit from which the separation is being told and therefore it is still an apadana तथैव वार्तिकमासीत् जुगुप्सा विरामप्रमादार्थानाम् उपसङ्ख्यानम् एतेषां प्रयोगे विषयः जुगुप्सा विषयः the thing towards which there is disgust or stop from doing something or pramada to deviate from something so एषां प्रयोगे एतद् विषयीभूतः अपादानं भवति पापात् जुगुप्सते पापाद् विरमति धर्मात् प्रमाद्यति इत्यादि भीत्रार्थानां हेतुः इत्यग्रिमं सूत्रम् भयार्थकानां त्राणार्थकानाम् अर्थात् रक्षणार्थकानां च प्रयोगे भयस्य मूलम् यत्र भयं विद्यते भयमस्ति भयात् रक्षणं प्राप्यते अतः तत्र भयस्य हेतुः भयस्य कारणम् अपादानसंज्ञं भवति व्याघ्रात् बिभेति त्रस्यति इत्यादि एवं चोरेभ्यः त्रायते वन्यमृगेभ्यः त्रायते इत्यादि पराजयरसोढः पराजयतेः प्रयोगे परा इत्युपसर्गपूर्वकस्य जि धातोः प्रयोगे असोढः सोढुम् अशक्यः अर्थः that which cannot be tolerated is called apadana अतः अध्ययनात् पराजयते ग्लायते इत्यर्थः he is facing difficulties in his study and therefore he cannot continue okay so parajayate is used in two senses one is to conquer or defeat somebody and the other is to be defeated oneself that is oneself cannot tolerate so shatrun parajayate ityatra apadanatvam nasti adhyanat parajayate ityatra asti so depending on the context varanarthanam ipsitah varayati iti ityasya prayoge ityarthakaanaं prayoge so to prevent from doing something so tatra ipsitah that which is desired to be prevented that is from association with something else is will be called apadana okay यवेभ्यः गां मारयति यवेभ्यः यवाः ईप्सिताः अतः तत्र अपादानसंज्ञा गौः तु ईप्सिततमा अतः तत्र कर्मसंज्ञा अन्तर्धौ येनादर्शनम् इच्छति अन्तर्धौ सति येन अदर्शनम् इच्छति यत् कर्तृकम् आत्मनः दर्शनं न इच्छति so if you do not if a person does not want somebody else to see him and hides from somebody so that person will not
he will not be seen by that person. Tada yena adarshanam ichchati. So the person from whom he wishes to hide will get apadana samya. Say matur niliyate Krishna. Krishna hides from his mother so that she cannot see him. So atra matuhu apadana samya bhavati. Akhyata upayoge. उपयोगः नाम नियमपूर्वक विद्यास्वीकारः. तत्र आख्याता नाम वक्ता उपाध्यायः गुरुर्वा तस्य अपादानसंज्ञा भवति. उपाध्यायाद् अधीते. जनिकर्तुः प्रकृतिः. जननं तस्य कर्ता. अत्र उपादानकारणं स्वीक्रियते. प्रकृतिः नाम उपादानकारणस्य अपादानसंज्ञा भवति. ब्रह्मणः प्रजा प्रजायन्ते. So all beings are born from Brahman. Okay? Brahma सर्वेषाम् उपादानकारणम्. अतः तस्मात् पञ्चमी विभक्तिः. भुवः प्रभवः. प्रभवः नाम प्रथमप्रकाशः, where it is seen first, even though it might exist before, when it is revealed first. So तत्र प्रभवः प्रकाशस्थानं प्रथमप्रकाशस्थानं तस्य पञ्चमी विभक्तिर्भवति. हिमवतः गंगा प्रभवति. तत्र प्रथमं प्रकाशते इत्यर्थे हिमवत् शब्दात् पञ्चमी विभक्तिः. एतानि सर्वाणि अपादानसंज्ञाविधायकानि सूत्राणि. अपादाने पञ्चमी इत्यनेन पञ्चमी विभक्तिः विधीयते. क्वचित् एतेषाम् अभावेपि. So even when there is no अपादानसंज्ञा, बुद्धिकृतम् अपादानम् इति भाष्यकृता उच्यते. माथुराः पाटलिपुत्रकेभ्यः अढ्यतराः. So the people of Mathura are more prosperous than those of Pataliputra. So when you're doing this comparison, there is no actual apadana. I mean, none of these sutras will apply. But still he says there is a buddhikrita apadana. So in your mind you separate the group of, say, Mathuras from Pataliputrakas, and you say one is richer than the other. So buddhikritam apadanatvam adaya tatra apadana samya panchami vibhaktischa bhavati. Tenaiva sarvatra bhavati. So in all sutras other than Dhruvapaya apadanam, the Bhashyakara says that you can use that buddhikrita apadana. Say when you are using, say, janikartuh prakritihi, brahmanaha prajaha prajayante. So there is Brahman and you are bringing out all the prajas from him. Okay, so there is a Vishlesha and Brahman is the Avadhi. Okay, so you can apply the same logic to all the sutras, and therefore Dhruvapaye apadanam is actually the only apadana sutra which is required, is what the Bhashyakara means. एषा अपादान पंचमी. क्वचित् कर्मणः अधिकरणस्य च पञ्चमी विभक्तिर्विधीयते. ल्यब्लोपे कर्मणि अधिकरणे च ल्यबन्तस्य अप्रयोगे सति तत् प्रकृतिकधातोः ल्यबन्तप्रकृतिकधातोः तत्क्रियायाः कर्मणः अधिकरणस्य च पञ्चमी विभक्तिर्भवति. यथा प्रासादात् प्रेक्षते अस्ति. प्रासादम् आरुह्य प्रेक्षते. So he climbs up on the terrace and sees. So अत्र प्रासादम् आरुह्य, आरुह्य इति ल्यबन्तः अप्रयुक्तः. तत्र कर्म भवति प्रासादः. तस्मात् पञ्चमी विभक्तिर्भवति. प्रासादात् प्रेक्षते. एवं आसनात् प्रेक्षते. आसने उपविश्य प्रेक्षते. So he views seated in his chair. So आसनात्, आसने उपविश्य इति अधिकरणस्य, उपविश्य इति ल्यबन्तः अप्रयुक्तः, तस्य अधिकरणस्य आसन इत्यस्य पञ्चमी विभक्तिः आसनात् प्रेक्षते. ततः उपपदपञ्चमी विद्यते. यतश्च अध्वकालनिमानं ततः पञ्चमी. So यस्मादवधेः अध्वनः अर्थात् मार्गपरिमाणस्य कालपरिमाणस्य वा निमानं क्रियते, ततः पञ्चमी. यथा ग्रामात् वनं योजनदूरे अस्ति, अथवा कार्तिक्याः अग्रहायणी मासे, कार्तिक्याः आरभ्य एकमास अवधौ अवध्यनन्तरम् अग्रहायणी वर्तते इत्यादि. सो तद्युक्तात् अध्वनः प्रथमा सप्तम्यौ. ग्रामात् वनं योजने अथवा योजनम्
इति कालात् सप्तमी कार्तिक्याः अग्रहायणी मासे कालवाचकस्य सप्तमी अध्ववाचकस्य प्रथमा अथवा सप्तमी तद् अवधेः तेषां परिमाणस्य अवधेः पञ्चमी विभक्तिः अन्याराद् इतरर्थे दिक्शब्दांशूत्तरपदाजाहि युक्ते एतैः शब्दैर्योगे पञ्चमी विभक्तिर्भवति अन्यार्थकाः शब्दाः आरात् इति अव्ययम् ऋते इत्यपि अव्ययम् दिक्शब्दाः दिग्वाचकाः शब्दाः अञ्चूत्तरपद प्राक् प्रत्यक् इत्यादयः यत्र अञ्चु इति धातुः उत्तरपदे अस्ति आच् आहि इति तद्धितप्रत्ययौ so तदन्ताः शब्दाः so when associated with all these words we have panchami vibhakti अपपरिवर्जने आङ् मर्यादावचने पञ्चम्यपाङ् परिभिः अप आङ् परि कर्मप्रवचनीयसंज्ञा यत्र अस्ति एतेषां तद्योगे पञ्चमी विभक्तिर्भवति हरेः अप और हरेः परि वर्जनार्थकयोः अप परि इत्येतयोः मर्यादा अभिविध्यर्थकस्य आङ् इत्यस्य च कर्मप्रवचनीयसंज्ञा भवति एवं प्रतिः प्रतिनिधिप्रतिदानयोः इत्यनेन प्रति इत्यस्य कर्मप्रवचनीयसंज्ञा तस्मात् च पञ्चमी विभक्तिः प्रतिनिधिप्रतिदाने च यस्मात् सो यः प्रतिः प्रतिनिधिप्रतिदाने वर्तते तद्योगे पञ्चमी विभक्तिः कृष्णात् प्रति प्रद्युम्नः अथवा तिलेभ्यः माशान् प्रति यच्छति सो प्रतिनिधिः नाम सदृशः प्रतिदानं नाम प्रत्यर्पणं स्वीकृतस्य प्रत्यर्पणम् अकर्तरि ऋणे पञ्चमी ह्यः अधीतम् हेतौ हेतुभूते ऋणे ऋणे पञ्चमी विभक्तिः सो व्हेन ऋण इज द कॉज फॉर समथिंग बिकॉज़ पञ्चमी विभक्ति शतात् बद्धः शतं शतसुवर्णात्मकं ऋणं स्वीकृतं न प्रत्यर्पितम् अतः बद्धः सो बन्धनस्य कारणं भवति हेतुर्भवति ऋणं सो ऋणे ऋणवाचकात् पञ्चमी विभक्तिर्भवति यत्र ऋणवाचकः न कर्ता अर्थात् हेतु इत्यस्य कारणम् इत्यर्थे एव इदम् यत्र तत् प्रयोजको हेतुश्च इत्यनेन हेतुसंज्ञा भवति प्रयोजककर्तृत्वं तत्र पञ्चमी न भवति शतेन बन्धितः इत्युक्ते शतं प्रयोजककर्ता उत्तमर्णः प्रयोज्यकर्ता शतेन उत्तमर्णेन अधमर्णो बन्धितः इत्यर्थे पञ्चमी न भवति किन्तु तृतीयैव विभाषा गुणे स्त्रियां गुणे विभाषा हेतौ इति अनुवर्तते हेतुभूतं गुणवाचकशब्दः यदि हेतुभूतः अस्त्रीलिङ्गश्च तर्हि विकल्पेन पञ्चमी विभक्तिः पञ्चमी अपि भवति तृतीया अपि भवति प्रायेण हेतुवाचकस्य तृतीयैव अत्र विकल्पेन पञ्चमी विधीयते जाड्येन जाड्याद् वा बद्धः वस्तुतः गुणे अस्त्रियामेव पञ्चमी विकल्पः किन्तु क्वचित् अगुणवाचकस्य गुणवाचकभिन्नस्य तथैव अस्त्रीलिङ्गस्यापि भवति क्वचित् शिष्टप्रयोगे सति योगविभागात् साध्यते we use yoga vibhaga to support such prayogas पर्वतो वह्निमान् धूमात् धूमः न गुणः तथापि पञ्चमी दृश्यते नास्ति घटो अनुपलब्धेः अनुपलब्धिः इति गुणः किन्तु स्त्रीलिङ्गे विद्यते तथापि पञ्चमी भवति किन्तु यत्र शिष्टप्रयोगः तत्रैव पृथग् विना नानाभिस्तृतीयान्यतरस्याम् पृथग् विना नाना इति त्रयाणाम् अव्ययानां प्रयोगे तृतीया विकल्पेन भवति पक्षे द्वितीया पञ्चमी इति तिस्रः विभक्तयः भवितुमर्हन्ति रामेण विना रामं विना रामाद्विना इति एवं नाना पृथग् इत्ययोः करणे च स्तोकाल्प कृच्छ कतिपयस्य असत्त्ववचनस्य स्तोक अल्प कृच्छ कतिपय इत्येतयोः इत्येतेषाम् असत्त्ववचनानाम् अर्थात् अद्रव्यवाचिनां प्रयोगे so when they refer to an abstract matter and not to actual material thing तदा करणे करणवाचक यदा करणभूतं तत्र पञ्चमी विभक्तिः विकल्पेन भवति so there is optional panchami and tritiya
स्तोकेन मुक्तः स्तोकान् मुक्तः दूरान्तिकार्थेभ्यो द्वितीया च दूरार्थकेभ्यः अन्तिकार्थेभ्यः अन्तिकं नाम समीपं so words which mean dura far away or antika that is samipa so dvitiya bhavati dvitiya cha पूर्वतना तृतीया तथा पंचमी ग्रामस्य दूरात् ग्रामस्य दूरं ग्रामस्य दूरे एवं समीपं समीपात् समीपे इति प्रातिपदिकार्थे तिस्रः विभक्तयः भवन्ति. So this is about Panchami Vibhakti. So there is a small exercise regarding Panchami Vibhakti. So there are sentences given. So in which there is a word in brackets. Say for example, the first one is just the instruction. So Vakyam avarane dattasya padasya sukta vibhaktyanteena rupena purayitva salakshanam pramanikurta. Just give an example. There is tat in brackets. So you have to use the right form of tat. Tat is the pratipadika. Tad, it should have been actually with tad. So tad is the pratipadika. You have to use the right form to complete the sentence. Dash vina trinamapi na chalati. So it is a famous saying where they say tena vina trinamapi na chalati. But other vibhaktis are also possible. Right? So even though that sentence uses tritiya, you can use tam vina, you can also use tasmad vina. Okay, so you can also use words of other linga of tad if you want. So you have to use all possible vibhaktyantas with obviously with the sutra, which is the sutra which gives such vibhakti. So to make my vivaksha clear, I have given the English translation of the sentence. Okay, so that is the meaning which I want to convey. So what should be the vibhakti? What should be the correct form to be used? Okay, so there are about 15 sentences. So you can do it over the next week or from next 2 weeks. There is no class next because I'll be traveling next week. So in the class after that, so that is in October, the first week of October, we'll discuss these and then we will proceed. So this will be uploaded and you can take these sentences from there. षष्ठी विभक्ति षष्ठी विभक्ति प्रकरणं ह्यः आरब्धम्. षष्ठी शेषे इति षष्ठी विभक्ति विधायकं प्रथमं सूत्रम्. उक्तादन्यः शेषः. विभक्ति प्रकरणे एतावता यदुक्तम् अर्थात् कारकाणि उक्तानि कर्म करण संप्रदान अपादान अधिकरणं कर्तृकारकाणि उक्तानि तथैव प्रातिपदिकार्थः उक्तः. प्रातिपदिकार्थे प्रथमा विभक्तिः विहिता. सो एतदर्थ व्यतिरिक्तः शेषः कः सः इत्युक्ते सम्बन्धः. सो the thing which has not been defined so far is the sambandha. So sambandha can be of many kinds, many specific kinds, like the swaswami bhava, which is the sense of belonging, where something belongs to somebody. Swa and swami. So that is one kind of a relation. There are many other kinds of relations. So all these relations can be denoted by shashti vibhakti. Shashti vibhakti sambandhe bhavati. So व्याख्यानं ह्यः पठितं. राज्ञः पुरुषः इत्यस्ति. राजा स्वामी तस्य स्वः पुरुषः. So स्वस्वामी भाव सम्बन्धे इत्युक्ते राज्ञः पुरुषः इति भवति. कर्मादीनामपि सम्बन्धमात्र विवक्षायां षष्ठ्येव. सो यत्र कर्मादीनि कारकाणि भवन्ति तेषां सम्बन्धमात्र विवक्षायां षष्ठी विभक्तिर्भवति. तदेव शेषषष्ठी इति उच्यते. सर्वत्र शेषे षष्ठी भवति. कर्मणि द्वितीया शेषे षष्ठी इत्यादि. सो यू कैन ईदर से सतां गतम् और सद्भिर्गतम्. सद्भिर्गतम् इत्यत्र कर्तृत्वम् अस्ति. सतां गतम् इत्यत्र सम्बन्धं सत्सम्बन्धी गमनम् इत्युच्यते. So we saw these examples. Sarpisho janite matusmarati edhodakasya upaskurute. Edhodaka is there's water when it is heated with on a fire made of specific kinds of edha fuel, that is
The Malamanorama, if you look at the Vyakhyan at the end, the last line of the Pratika, Edhodakasya Upaskurute, he says, Nimba Karanjadi Kashtha Vishesha Prajwalitagni Taptodakasya Guna Visheshaha Vaidyashastra Prasiddhaha. Nimba, Karanja, etc. So Nimba is neem. So Karanja is other kinds of such medicinal trees. So the fuel from that, this Nimba Karanjari Kashtha Vishesha Prajwalitagni Taptodakasya. So what, you're not actually adding it to water, but you are heating water on a fire which is made of these fuel, where the fuel uses twigs from these trees. So that itself has a special quality. Guna Visheshaha Vaidyashastra Prasiddhaha. In Ayurveda you find it. So that is called Edhodaka. So okay, Edhas and Udaka. So Edha and Udaka, you have fuel and water. So to the water you can add some, he says, the Gandha and Shoshana Gandha Dravyadhana. So you boil it so that it reduces in this, and it also, you add some Gandha Dravya and all that to make a Kashaya. So that is Edhodakasya Upaskurute. Upaskurute is to treat water in that way. And you have Edhodaka. So the word Edhodaka, I mean the sentence itself can be split in two ways. One is Edhaha, Edha Udaka, Edha iti akarantam iti bhavati. Tarhi Edha Udaka iti samasaha. There is a samasa. Edhascha Udakanicha or Udakamcha. So it becomes Edhodaka. Edhodakam parishkaroti. So he treats that fuel and water, that samahara of fuel and water is one meaning. And the other case where Edhas is a sakaranta shabda, okay, like Manas. So in that case, Edhaha Dakasya Upaskurute. Daka is the same as Udaka. Udakam, Dakam ityubhayam, Vari paryaya, Jala paryaya. Okay, so both of them mean water. Edha mean fuel treats water. Edhaha Udakam Upaskurute ityarthe bhavati. Edhaha is a separate word. Dakasya is Dakam Jalam ityarthe. Upaskurute is one possible interpretation. Or Edhodakam parishkaroti. Edhodakasya upaskurute. Okay. So that is what the Vyakhyakāra says. Edha shabdaha akarantah pullingaha कारके इति सूत्रे एधाः पक्ष्यन्ते इति भाष्य प्रयोगात् एधाः इत्यस्ति एधाः एधौ एधाः रामाः इति वद् एधाः एधाश्च उदकानि चेति द्वन्द्वात् षष्ठी. सो एधोदकस्य इति समस्तपदात् षष्ठी विभक्तिः. जातिरप्राणिनाम् इत्येकवद्भावः समाहारद्वन्द्वः तत्र एकवद्भावः एधोदकम् इत्यस्ति. कर्मत्वविवक्षायाम् एधोदकम् शोषण गन्धद्रव्याधानादिना परिष्कुरुते इत्यर्थः. So you can either say एधोदकम् उपस्कुरुते or एधोदकस्य उपस्कुरुते. कर्मणः विवक्षायाम् षष्ठी विभक्तिः. कर्मत्वस्य शेषत्वविवक्षायाम् तु एधोदकसम्बन्धि परिष्करणम् इति बोधः. Oh, sorry. Edha shabdaha sakarantoppyasti. So there is also a sakaranta form of edha, which is edhas. Napumsakalingaha. Kashtham darvindhanam tvedha idhmam edha samit striyam iti koshat. So there is idhmam edha. There is a napumsakalinga and sakaranta. Yathaidhamse samidhognihi ityadi darshanatcha. Bhagavad Gitayam drishyate. यथैधांसि समिद्धोग्निः भस्मसात् कुरुते अर्जुन. एधांसि एधः एधसि एधांसि. सो सकारान्तस्य नपुंसकलिङ्गे बहुवचने रूपम्. तथा सति. So if you are taking it as a sakaranta, एधः दकस्य इति छेदः. एधः दकस्य उपस्कुरुते. उदकशब्दसमावेशे एध उदकस्य इत्यापत्तेः. So if it were udaka and edhas, sakarasya rutvam bhavati यत्वं भो भगो अघो पूर्वस्य योषि इत्यनेन यत्वं लोपः. तदा एध उदकस्य पुनः सन्धिर्न भवति. किमर्थं सन्धिर्न भवति? If you have edhas plus udaka, ससजुषोरुः एध ऋ उदक भो भगो अघो पूर्वस्य योषि एध य उदक लोपः यकारस्य लोपः.
एध उदक इत्यस्ति किमर्थं सन्धि न भवति वेरी बेसिक क्वेश्चन probably not for students who have been studying Kaumudi for so long but yes लोपशाकल्यस्य इत्यनेन लोपः लोपे कृते एध उदकस्य इति स्थिते आद्गुणः इति पूर्वत्र सिद्धम् असिद्धमस्ति लोपः लोपशाकल्यस्य इति अष्टमाध्यायस्य द्वितीयपादे अस्ति पूर्वत्र सिद्धम् इत्यनेन असिद्धत्वात् सन्धिर्न भवति अत एव उदक शब्दसमावेशे एध उदकस्य इत्यापत्तेः उदकशब्दपर्यायः दकशब्दोऽप्यस्ति so instead of udaka we use daka bhuvanam amritam jeevanam syat dakam cha iti halayadhakoshāत् तथा च एधः कर्तृ उदकं परिष्कुरुते इत्यर्थः so एध in that case एधः दकस्य उपस्कुरुते इत्युक्ते एधस् is the karta so it treats water एधः उदकं उपस्कुरुते इत्यर्थः कर्मत्वस्य शेषत्वविवक्षायां तु षष्ठी निम्बकरञ्जादि काष्ठविशेष प्रज्वालिताग्नितप्तोदकस्य गुणविशेषो वैद्यशास्त्र प्रसिद्धः भजे शम्भोश्चरणयोः शम्भोः चरणौ भजे इत्यर्थः तत्र कर्मस्य विवक्षायाम् अत्र चरणयोः कर्मत्वस्य शेषत्वविवक्षायां षष्ठी शम्भुचरणसम्बन्धि भजनम् इत्यर्थः फलानां तृप्तः करणत्वस्य शेषत्वविवक्षायां षष्ठी so he is satisfied by fruits फलानि करणं तृप्तेः करणं तत्र करणत्वस्य सम्बन्धमात्रविवक्षायां षष्ठी विभक्तिर्भवति फलसम्बन्धिनी तृप्तिः इति बोधः so all these are examples where शेषे षष्ठी is used so फलानां शेषत्वविवक्षायां षष्ठी भवति so that is the pradhana sutra for Shashti. So there are many other sutras. Shashti hetu prayoge. This sutram Shashti hetu prayoge iti chhedaha. Hetau iti anuvartate. Hetu shabda prayoge hetau dyotye Shashti syant. So generally for hetu we have hetu vachaka we have tritiya. Right? Hetu vachakasya tritiya bhavati. Annena vasati. Yadi gunavachakah अस्त्रीलिंगश्च so if it is gunavachaka and not a strilinga tada vikalpena panchami vibhakti bhavati then you can have tritiya or panchami say jadyena jadyat baddha so hetu shabda prayoge when the word hetu itself is used in the sentence then we have shashti okay annena vasati annena hetuna vasati if you use the word hetu itself then it becomes annasya hetor vasati annasya hetoho for the reason of anna that is food he stays annasya hetoho vasati hetu shabdasyaiva yadi prayogah bhavati tada annasya hetor vasati iti prayogah hetau dyotye हेतुत्वे द्योत्ये हेतुवाचकात् षष्ठी इति फलितम् हेतौ इति तृतीयां बाधित्वा षष्ठी हेतुप्रयोगे किम् अन्नेन वसति so if the word hetu is not used we have tritiya हेतौ द्योत्ये इति किम् अन्नस्य हेतोस्तुभ्यं नमः अत्र युष्मत् शब्दान् न भवति he says अन्नस्य हेतोः तुभ्यं नमः so salutations to you who is the cause of food that is who provides food okay atra tubhyam yushmat shabdat hetutvam na dyotyate so by the word anna and by the word hetu itself there it is indicating cause so the hetu of anna and yushmat padartha are the same it is you who is the cause of food that is who provides food kintu padanthe samanepi yushmat shabdat hetutvam na dyotyate so the word yushmad is not indicating hetu the word anna and hetu are indicating that it is the cause whereas yushmad is not used in the sense of cause tubhyam namah atra yushmat shabdat na bhavati hetuvachakasyaiva षष्ठी विभक्तिर् भवति okay अन्नस्य हेतोर् वसति अग्रिमं सूत्रमस्ति सर्वनाम्नस्तृतीया च सर्वनाम्नः तृतीया
च इति छेदः पूर्वतनसूत्रात् हेतुप्रयोगे इत्यस्ति। हेतौ इति अनुवर्तते, षष्ठी हेतुप्रयोगे इत्यपि अनुवर्तते। सर्वनाम्नः हेतुशब्दस्य च प्रयोगे, so when you are using both the word hetu and a sarvanama, hetau dyote tritiya syan shashti cha, so we can have either tritiya or shashti. So, kena hetuna vasati or kasya hetor vasati, so for what reason does he stay? तत्र किम् इति सर्वनाम्नः प्रयोगः अस्ति, तथैव हेतुशब्दस्यापि प्रयोगः अस्ति। तत्र तृतीया अपि भवितुमर्हति, षष्ठी अपि। केन हेतुना वसति, कस्य हेतोः वसति। Actually this sutra निमित्तपर्याय प्रयोगे सर्वासां प्रायदर्शनम् इति वार्तिकम्. So this vartika says निमित्तपर्याय प्रयोगे, when you are using words synonyms of nimitta, nimittam, hetuhu, karanam, all of these are the same in the cause. Sarvasam prayadarshanam, you see almost all vibhaktis. That's what he says. Say nimitta paryayanam prayoge tebhyaha tat samanadhikaranebhyascha. So for that particular word, say nimittam, karanam or hetu and samanadhikarana, that is the word which actually indicates the hetu. Annasya hetohu, anna and hetu or samanadhikarana. So for the word hetu and for the samanadhikarana, sarvasam vibhaktinam prayena prayogo bhavati. So nimittam karanam hetuh. Kim nimittam vasati, kena nimittena, tasmai nimittaya, tasman nimittat, kasya nimittasya, kasmin nimitte. All vibhaktis can be used. Okay, so even though Panini the Sutrakara says gives only Tritiya and Shashti, all vibhaktis, kim nimittam has both the prathama and dvitiya. So for the others, similarly with karana, king karanam vasati, kena karanena vasati, kasmi karanena ityadi. Okay. Evam kim karanam ko hetuhu, kim prayojanam ityadi. So basically all vibhaktis can be used in such prayoga, where you use a sarvanama and you use one of these words which mean the cause, nimitta, karana, hetu, etc. You can use any vibhakti. Prayagrahanat asarvanamnaha prathama dvitiye nastaha. So if it is a sarvanama, the prayoga of all vibhaktis are seen. So he says prayadarshanam. So if it is not a sarvanama, so when you are specifying a certain thing, okay, say for example, annasya hetohu, anna is the hetu, prathama dvitiye nastaha. Prathama vibhakti or dvitiya is not seen. For example, you cannot say annam nimittam vasati, but annena nimittena vasati, annaya nimittaya vasati, annat nimittat, annasya nimittasya, anne nimitte. So similarly, jnanena nimittena harisyevyaha, jnanaya nimittaya, jnanan nimittat. So if it is not a sarvanama, we can have any vibhakti from tritiya to saptami. If it is a sarvanama, you can have either prathama and dvitiya. So sarvasam vibhaktinam prayadarshanam. Evancha shashti hetu prayoge sarvanamna tritiya cha iti sutradvayam na kartavyam bhavati. So if we accept this vartika, both the sutras will not be useful. I mean, because any vibhakti can be used, so the sutras are actually not required. So the vartikakara says that you can use any vibhakti, not just shashti or tritiya. Anyaha api vibhaktayaha upayoktum shakyaha. Agrimam sutramasti shashthyatasartha pratyayena. Shashti atasartha pratyayena. Etadyoge shashti syat. Atasartha pratyayena yoge. So pratyaya which is in the sense of atasartha. If you look at the Tadhita Prakarana, these are all Tadhita Pratyayas. Dikshabdebhyaha Saptami Panchami Prathamabhyaha Dikdesha Kaleshu Astatihi. So that is where a small sub-prakarana starts. You have this Astati, the Pratyaya. Ityarabhya Astati cha iti sutra paryantam. So till they, from 5327 to 5340, Dikdesha Kala Vrittibhya Shabdebhyaha. Words which indicate direction or place or time. Say for example, Purva. Okay, so Purva Dik.
So a place which exists in the direction, and also it can mean a kala, earlier, before ityarthe. So for these words purva, para, etc. दिग्देश काल वृत्तिभ्यः शब्देभ्यः दिक् शब्देभ्यः स्वार्थे प्रत्ययाः विहिताः स्वार्थे प्रत्ययाः सन्ति तत्र अतसर्थः अतस् इति प्रत्ययः अस्ति there is atasuch is actually a pratyaya which is called atas so tasya arthah दिग्देश काल रूपः so that is the same thing so atas is included in this range so दिग्देश काल रूपः स्वार्थे दिग्देश कालवृत्तिभ्यः स्वार्थे इत्युक्ते प्रत्ययार्थः अपि स एव दिग्देश काल रूपः स एवार्थो यस्य सः अतसर्थ प्रत्ययः so atasartha pratyayas are those suffixes which are added to dik shabdas in swartha dig desha kalavachakebhyah swarthe vihitaah pratyayah atasartha pratyayah so pratyayas which are given in this prakarana of the ashtadhyayi so there are so many pratyayas there is astati atasuch ati enap aach ahi asi ril rishtatil okay so these are the pratyayas there is 1 2 3 4 5 6 7 8 9 pratyayas which are included here so among these ach and ahi we saw in dikshabdanchu talapadajahi ukte anyaraditararte panchami so as an exception to shashtata sartha pratyayena tatra uktam asya vika kim षष्ठ्यतः प्रत्ययेन इत्यस्य अपवादत्वेन तत्र विधीयते इति दक्षिणा दक्षिणाहि इति सो आच् एंड आहि आर टेकन आउट ऑफ दिस सो एनप् इत्यस्य अपि एनपा द्वितीया इति अग्रिमं सूत्रम् अस्ति सो अदर देन दीस् थ्री सो फॉर द रेस्ट 6 प्रत्ययास् अस्ताति अतसुच् आति असि रिल् एंड दृष्टातिल् सो एतेषाम् एतत् प्रत्ययान्तानां योगे षष्ठी विभक्तिर्भवति इत्यर्थः so dikshhabda iti panchamyaha apavadasah ajnanaदितरर्थे दिक्शब्द इत्यस्ति दिक्शब्दे इहि योगे पंचमी विभक्तिः ग्रामात् पूर्वः इति किन्तु if one of these ग्रामस्य पूर्वस्तात् यदि अस्ताति प्रत्ययः उपयुज्यते तदा षष्ठी विभक्तिर्भवति so as exception to दिक्शब्द पंचमी ग्रामस्य दक्षिणतः so to the south of the village atasuch is a pratyaya here the atasartha so the first pratyaya we take is atasuch so dikshabdebhyah so by the same sutra you have astati I have to check this I'm not sure if this is the same sutra okay so kaha arthah dakshinasyaam dishi dakshinasyaah dishah dakshina dik so saptami panchami prathama so dakshinatah iti avyayam okay dakshinatah is an avyaya it means in the southern direction of the village or dakshinasyaah from the southern direction of the village or just south of the village so tisrunam vibhaktinam arthah anena avyayena dyotyate dakshinatah iti gramasya purah asi pratyaya so all these come under that adhikara okay dikshabdebhyah अस्तातिः इत्यादि सो पूर्वाधनावराणाम् असि पुरधवश्चैषाम् इति सूत्रेण सो पूर्व शब्दात् असि प्रत्ययः पुर इत्यादेशः सो दैट इट बिकम्स पुरः सो इट मीन्स पूर्वस्यां दिशि पूर्वस्याः दिशः पूर्वादिक् इट मीन्स इन द ईस्टर्न डायरेक्शन or from the eastern direction or just east of the village so atra sarvatra these are dik shabdas. So there should have been, if you use purva, it is gramat purvaha. If you use puraha, it is gramasya puraha. Shashti vibhaktir bhavati. Shashti atasartha pratyena janena. Similarly, purastat ityasti. This is astati. Sorry, this is not atasuch. There is some typing error which I'll correct in the notes. So this is astati. So the sutra is that. Dikshabdebhyah ityadi. Purva shabdasya cha astati cha iti sutrena puradeshaha. So there is pura adesha, it becomes purastat. So it is the same. Puraha and purastat is towards the east of the village. Gramasya upari uparishnat. So this is
रिल् एंड रिष्टातिल् उपर्युपरिष्टात् इति सूत्रेण ऊर्ध्व शब्दात् रिल् प्रत्ययः रिष्टातिल्. So we know upari itself as an avyaya, but it is actually derived from urdhva, that is above. Okay, you are adding the pratyaya ril and the adesha uparishtat. Okay, so upa as the adesha. So upari uparishtat ityukte urdhvayam dishi. So above, in the direction which is above, or from above, or just above ityarthe ग्रामस्य उपरि अथवा ग्रामस्य उपरिष्टात् इति प्रयोगः. So in association with all these words, एतत् प्रत्ययान्तैः योगे षष्ठ्यतसर्थप्रत्ययेन इत्यनेन षष्ठी विभक्तिः भवति. एनपा द्वितीया इत्यस्ति. एनप् इति तत्रैव भवति अतसर्थप्रत्ययः. So तद्योगे एनबन्तेन योगे द्वितीया स्यात्. In association with enap, there is dvitiya. Enapa iti yoga vibhagat shashti api. So Dikshidhar says that you split the sutra. There is enapa, there is shashthyata sattha pratyayena, enapa, and then dvitiya. So it means enavantena yoge shashti bhavati, dvitiya api bhavati. Yoga vibhagat iti. एनपा इति योगः विभज्यते. षष्ठ्यतसर्थ इति पूर्वसूत्रात् षष्ठी इति अनुवर्तते. एनबन्तेन योगे षष्ठी स्यात् इत्यर्थः. द्वितीया इति योगान्तरम्. So the next sutra will be द्वितीया. एनपा इति अनुवर्तते. So एनबन्तेन योगे द्वितीया स्यात् इति उक्तः अर्थः. He says you can use both. दक्षिणेन ग्रामं ग्रामस्य वा. So दक्षिणेन is not tritiya of dakshina. It is ena pratyaya on dakshina. Okay, ena vanyatarasyam adure apanchamyaha. Dakshinasyam dishi. Dakshinena means in the southern direction or just south of the village. Apanchamyaha. So in the previous there are three vibhaktis, right? So purvasyam dishi, purvasyaha dishaha, purvadik. So apanchamyaha. There is no panchamyartha here. There is saptamyartha or prathamartha. Adure. So ena vanyatarasyam adure. So towards the south and nearby. Ityartha. Dakshinena gramam ityasya. Evam uttarena ityadi. So you can also say uttarena gramat, etc. Okay. Now, evam uttarena iti vyakhyane uttarena gramam gramasya va iti udaharanam. पूर्वेण ग्रामं ग्रामस्य वा इत्याद्यपि बोध्यं दिक्शब्देभ्यः एनविधेः. So any दिक्शब्द, you can have पूर्व, दक्षिण, उत्तर, etc. भाष्ये तु, but in the भाष्य षष्ठ्यतसर्थ इति सूत्रात् प्राग् एनपा द्वितीया इत्यस्य पाठः इति पृथग् विना इति सूत्रे उक्तम्. So in some other sutra he mentions that this enapa dvitiya should come before षष्ठ्यतसर्थ प्रत्ययेन. अतः अत्र सत्यपि योग विभागे षष्ठी ग्रहण अनुवृत्तेः असंभवात्. So if it comes before, there cannot be anuvrutti of षष्ठी even if you do yoga vibhaga. सत्यपि योग विभागे षष्ठी ग्रहण अनुवृत्तेः असंभवात् एनपा योगे षष्ठी असाधुरेव इति युक्तम्. So he says that षष्ठी is not right. So gramam dakshинena ityeva bhavet, gramasya iti na bhavet. So probably, I mean, that is what Panini also means, because he does not, if he wanted, he would have said dvitiya cha. Yadi षष्ठी api apekshate dvitiya cha iti uktavan sat. He just says dvitiya, which means in association with enabanta there is only dvitiya and not षष्ठी. So the Vyakhyakara also says that. Okay. We'll stop here and we'll continue with षष्ठी vibhakti in the next class. So as I said, there is no class next week. So the next class will be on 7th October. Yeah. Okay. Any questions? येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. मुनित्रयं
नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते. The organizer